David, con tu cuca, ma fe, hay que mausio, te geita, a ver, amore, amore.
Chicos tocando
Kuo ita la veia. Aku mo e o tua mafi po fio tau o tolotonga. Ma kulo atu e pare kapul. Kulo atu dia sino fala lave la paha o ta fine la tu ni o. Tu mo ke kole fa na mari ko ni ke pa ho pa ta ki ka tongia ko. Ki mua ke tau hoko atu e whai pēr tau ki ai pē ki kuku i losa liu e tā ke osi ka pēr tau ki whātā atu lewa ke i loa ki ko ia kou whi loa ki pēr mo whalawe lawe ku atā lewa e osi ai lotu ku pau ki ai ha pamama fi pamama lo o ki ai pe ai te ui horo ke mua to pamama lo hi ai mo tari ai pe ki he tau misa pe lau lau no whake heka si no whala lawe ki o hatani maro Kalau tua tamai boyal malamari manyon. Amen. Di matumai sini mau kita tua wafa.
I mono ia koe whiwhin fua pe peo whai tāpe kina e kua manawa ko si Jesu. Santa Maria, Whai Atua, ke whia mātoa mahalai a wanda kua mamatea. Se toa wha Maria te mō kalasia koe te koe eiki. Mono ia koe whiwhin fua pe peo whai tāpe kina e kua manawa ko si Jesu. Santa Maria, Whai Atua, ke whia mātoa mahalai a wanda kua mamatea. Se toa wha Maria te mō kalasia koe te koe eiki. I mono ia koe whiwhin fua pe peo whai tāpe kina e kua manawa ko si Jesu. Santa Maria, Whai Atua, ke whia mātoa mahalai a wanda kua mamatea. Toa wha Maria te mō kalasia koe te koe eiki. I mono ia koe whiwhin fua pe peo whai tāpe kina e fua o manawa ko si Jesu. Santa Maria, Whai Atua, ke whia mātoa mahalai a wanda kua mamatea. Toa wha Maria te mō kalasia koe te koe eiki. I mono ia koe whiwhin fua pe peo whai tāpe kina e fua o manawa ko si Jesu. Santa Maria, Whai Atua, ke whia mātoa mahalai a wanda kua mamatea. Toa wha Maria te mō kalasia koe te koe eiki. I mono ia koe whiwhin fua pe peo whai tāpe kina e fua o manawa ko si Jesu. Santa Maria, Whai Atua, ke whia mātoa mahalai a wanda kua mamatea. Toa wha Maria te mō kalasia koe te koe eiki. I mono ia koe whiwhin fua pe peo whai tāpe kina e fua o manawa ko si Jesu. Santa Maria, Whai Atua, ke whia mātoa mahalai a wanda kua mamatea. Gloria ki tamai moe alo moe lau maari e maanioni. Io taua kai Tono gloria e moanu gloria oni moa kuto pe kaina tāni. I se Jesu ki whanau mori e maunai e maa. Maa whai te mātou ni a whi. Kene rana i lau maari e kuto pe te wai. Ka te whito ki o manai a na tāroha. Manatu Maria tāpua alo whare ke moa tamri moa ke toka naka o mamati. Ara kotoni moa ko whaki e parota mna tilia. Oa e hala kamene me koe moa kanga a tāpo tātu ma tāpo koe. Oa la tātu la koe rio kai alo a koe rio. Amen. Mafto tau se Jesu. Te alo whamai. Sangat Josefo. Ke whia mātoa. Ege alo whamai. Alo whamai te mātoa. Alo whafo ki sila maari o whalawe lawe. Ka te whafo ki tina tolu tō pēko nā kumu atu. Nā mau ai mui mo te maari. Amen. Ka mai mula mula maari e maari. Amen. Kami ni buat tahu pelu lagi. Mungkin pun mungkin pelu lagi tu ada di tahun ini yo tadi pergi tahun kemarin bisa mau.
Yeah.
Oh
Aturo atu. Koe tanga maari e ni ke pai e whiwa whakausi. Koe nitsi pe me heni po kamata e tau isa. Koe ne osi pe, koe ne mau me pia pātire ko tā kuni e wai kua. Ka e kamata e tau isa. Malo.
Kapo ki tua mah o pio whakariro i a taurotolotonga. A klo atu ki onu whare tapu. Klo ki sino whalablawe i a paha o ta whiwhini la tulipu. Kolma ki tukai whanga maari e ko ni boku.
Ke o whafofonga ia toa ia Jesu Christo. Ano taitari whiawhia, moroto mawhana ki motoro. Si taine whau, pefo ke whaamili. Kai, e maheni kotoa ku i heni. E tau kau whata. E mua i ato e misa whelaulau, au na whaheka sisino whalawelawe. Ladu ni pono. Pipia, kuiheni, patere arek. Ni hawa tataki, ai misa, whaheka au e hoa koini. Kuia kuata e o whalaika nei motor, a ofa ke mo mau. A misa whonu i he klasia ofa ai otua. Malo. Taku mo e o tua maki, o kune awhio I roto tatau. E tau loto ngā, mo e ukalisia, o kune awhio whakario I tā pena kuro. Whakatapu ki haa pare fisi, mo hou eiki. Whakatapu ki a pare whā, mo haa mata apure. Whakatapu ki e whanau, eiki, o te kia, mo whahu. Whakatapu ki tangata eiki pātere. Pātere a reki piura. Kau whai pekau mo haalotu. Whakatapu heni ki he pekia o ki e pā. STO petero, whakalawelawe ki la paha, wakauta pifine ratu ni pō. Whatapu ke ki motoro no kotoa, whanau aho eiki, whamiri, ka inga, kau ngā mea, kau ngā ue, ngahi maheni, mo I kau ngā whanonga I e tui. Kai ata mo oku, pinikitua koe ni, te whawhi loa ki atuau, mo hono, o atu ai ki pio ka lafi nou ai pekia. Ko hino ako penesa tina kuru ki tupo, pe ako sisiktaha au he whanau ai tu whiwhine whikaua o te kia, ai ako hinihina I te langu, sisiria tupo mona kepa kuru. Ko whalawelawe I he ne ngahi ahu ki moini, pia ne mamao atu, ne nofu pei a au, mo hoamo maki whamiri. Ko pekia, ko no himoa, ko STO, petero, whakalawelawe ki la paha, wakauta pepine, la tuni pū. Nā iroa ia ko whakalawelawe, pina e pia no ki himoa whanau, nā iuri aki o no ngai kau ngā mea, kia tau tukita ki he mahini, ko whamiri, ko lawe. Ko o lawe, nā e tupu mai ia, I huri, me he whare o I ki lake wha. Ko I kuiua a whakalawelawe ki la paha ko whiwhita mālohi. Ko I whoha ia o ki la kepa hono hiwa. Ai ko whāruwa. Ko whiwhita mālohi, ko hono paha, ko apiteni ko lupe o hihifo, la tuni pūru. Aia ko I kuia a whakalawelawe. Na e maria apiteni ko lupe o hihifo, la tuni pūru, mo tangi kina. Ia ko ena whanau, ko lahi ko makupine makuuri at pōlahi, ne iroa peia ko makuuri. Ia ko e whikaua ko whirimone mohengi o waulahi makauta whiwhine, la tūni pū, ne iroa ia ko mohengi. Nā iai mai o whoha o la tūni pū, ko opa ki ngā kuru,
me whae ia me la kepa fisi pia mo lea whakaosi la tuni pūru. Ko whine ma po uri atu poulahi, ko me hiki tanga ia o whakalawelawe. Pia pohona mo ko puna ua eni o kune whahu i o tau lotolotona, ko eni whina. Pia tamai a whakalawelawe a mua hengi, le mania mo soana ta ake fua nuku tui fua. O iai na ki whanau, ko ungatea wawahea me tāpo o. Ungatea Katarina wawahea me tāpo o, kanani iloa, ko Maria Sanene, ko ni pekia. Na hoko ki ai ko Mikaele, te vita porutere la tuni pūru, ko ni pekia. Pea hoko ki ai whikatauru, ko hinehina e te langi, sisiria tupo mo la kepa, kuru, ko ni pekia. Pea hoko ki anu whaa, ko whono ki moana, ko ni pekia. Ni pekia whono mo whono ki moana, pena te mai pea moahengi, pea mo tarahiwa tui fua, o iai, o hoko ati ai, o ngusia, o ka ofa ki o kalani, ki a lauwhi tonga hola, ko ni pekia. Hoko ki ai, whika o noko umu, ko ni pekia. Whika pitu ko Makarita Tankina Ricks, ko ni pekia. Kavalu ko Paulo, hola ke ituai, ko ni pekia. Whika hewa ko Mikaele tupoutua fotu, o kune kei mau ai mo ui, o kune nofo i Amerika. Hoko kia whika honga puru, ko whiwhita mālohi la tuni puru, o kune i Husirani mukitato. Ke tahataha ko Sarere i wailahi longo poa, ko ne pekia. Whika taha ua, ko Sosefo afi tau wha, tai o kune nofo i Australia. Pea ko sisi taha eni, o kune whatataha i mea ki tau tohi a honi, ko pekia, STO, petero whakalawelawe ki la paha, wakauta pewhine. Nei wha ere a whakalawelawe ki la paha i e whare mahaki vaiola motua, i nuku alofa, aho uruaki o September o e tahiwa ni maua. Pea na e tupoha ke ia i unau api tupua, na iloa ko poulalahi i talasina, tonga taki. Na e pakutai so a whakalawelawe ki la paha, mo fuatari eiki, mo kofiri maasio, i sias katolika, i parokia o Sanato Mikaele, i la paha mua tonga taku. Le ako a whakalawelawe ki la paha, i e ako e kau tapo ou, i la paha, pea ni whakalahi nofo pe, i e ako koe whaapuke a ene tangata eiki. I e manatu meria i hono tuwhe whine, ko tupoutua, ko kune nofo Amerika, one pehe, ko whakalawelawe ki la paha, mohono ta o ke te la tuni puru, ne na hoko ke nau tangata eiki ko mua hengi. Manako he tā mea lea, hangi koe tā ki tā, mo e whaiwa, pea kehe atu e ni manako a lawe, e whakalawelawe ki he tautai. E ngai ta ulahi i ta hiwa whituafuku tupu, na e kauai a lawe i he grupu floor show, me la paha, na nau tautou wholau ki si apana, o show wai. Ko whakalawelawe ko e tangata anga ofa, manako ki he whakakau ngā me a, ka na e tokanga ki ngā we, mo ofa hono kau ngā we. Na i kai ke mari a whakalawelawe ki la paha, pia nei kai ke iai haane whanau. Ka ngā ne ngako pe mo whaamiri, mo whanau o whanau a ki pe, a ki mauto. Pia mo ni kau ngā we. Ko la vea poki, e manatu meria ki ai, ko tangata tau ata ina, na kai ke pōpula ki ata. Pena e sa ia pehe ne toonga mo ui, e ne nofo, i kai ki aha hoa, kai ki aha whanau, kai ki aha no commitments. He was a free son.
E walai, na e Oceania, na e Siapani, na e Hawaii, na e Amerika, i ene ewa. Tēnei kei pē ke whakakaukau ia ke ai ahoa, ko taim ko o putaratu e mawhae ke kumikumi aha ki taunu, ke fo i taranoa loa ia. O se pē ngahi vinga ia la karawerawe ki ai. Pea mawha apapa i mai toro e whonga ene ngai. Whonga koe ene mōwi, mawhanga pe wha apapa i lai. Ko lawe koe tangata opa, koe konga ki mue ne mōwi na hiki mama unofo. Pea nei ke whaiha ha i loi e iau tau whatataha mai ke koua koe wiki hoi sino. He koe tangata na i kai ke loto ke o mai ha ngahi tokanga lahi ki ono ki ai. O hei te attention ki ai. Nei sa ia pē ke noho pē me mui o whai e ngā we o e ilo mai taha ia ko ia nai whai e ngā we ko ia. Nei pē o na ngatu ngā. Koe tangata anga moko moko, anga whakapai mofua, o ike kia tai mea te mauiloi o huita kwa pe i kai. Ta koe tangata o wharai ki ono kau ngā mea. He koe tangata whakatama ika. O kui heni e kau ngā oi o lau. Nau kau whatamu ki tau tonu he ahonu. Ko ake pe a whamarolo ta honga raki mo tonu. He koe tāpenu no whamiri. Ko no whamiri wain ko ni kau ngā oi. Nā o wharahi a ki nau tonu. Ka awa la veia e nofu e pe ia nau tonu mai o se hawi ke koe mai nai taha ki asa mai ko mawaki. Nā pepe ni mōwi. Nā sa ia pe ki aru nofu no kau ngā tangata. Ko pekia a lawe i ono tau ono wanu. O nou aki a mai ngai taha mui ahu e wha me ono tau ono kipa. Farewell, Uncle Lawe. May the Lord grant unto you his divine mercy, his eternal love, and everlasting peace. Opa, now.
mai tapu. Whamana kumaka ki tātori anu ka kaiso. Nai hoko ai ui, ai ki ka lawe, ke hoko no fo. Hoko ko e karistiane, aho. Na ki karia e pakaiso, ko palofita. Ko taula eiki, e moituke. Seso koe ni, alaha ki o loma, sinoko te mpare ia o tuaru nofo e lau maari e maanu ni, pe alaha ki o loma e tau tapa mo tau hōge te ia, ko ia pena te fuaki, ko ia pena te toi toho. Se kako Kristo ko e mamae, ahuna ni kariei ai paptaiso, na e wangi kia te ia e mama Kristo, ke hulu hulu ono hala, me kamata anga whaifononga whailau maari, ene moui, a koe ni koe aho e ni kui mai ai eiki, koe whamanatu mai ka te tautoro ai mama koe ia, o Kristo ko e mama, e tungu. Taimi ka whapori ai, o ne hulu mai pēma ka taka ki tātou. Ke tau lotu. E o toa koe, a whaana nare, o kuma o aia me si ma aia ngala. Ia mo e whiawhianga o e kau maonuni, o kuma o howhikina o mau kakoua, ko e tunga ane, ko e ankoro pepehe whoki, o mau kau ngā mea, ko e ni ko whakara o e lawe ki lapaha waka, o ta whewhine lātu ni upolu. Pea ko hono sino e ni o mau whakalangi atu, hao wau whakaristiani, ko hi kai whakataia me ngai, hai o mate, karitari rere atu ia kie, whakataha anga o kau maaniuni, pea ke hake aki ia e a whakamui, e kene pāta e ao tainata. O mau kore no whanga te wala Jesu Christo, ka ko mau e iti. Tahahiwa, Reisiraki, Kuatolmo Wafi, e Wafi. Ko me ai o ko iro ko hoku huhu I o kuo ulu. Pea pehe e sio. Tau mai a, ua tohi e kungahi ea. Pea ko ai pea. Pea ko ai pea ki ha tohi. Pea ke tohi tongi ia a ki a peni uka mea. O fono pulu.
ki ha makatū ke tuuloa o taengata. Ka koau o puilo ko hohu I o kumo'u. Pea koia ai whakamuimui e tuu mai ki hono tuu ngā I māmai. Koia te mamata ki ai, ko hoko I matani. Ka au kikai ko ha mata o taha kehe e mamata ki ai. Pea mei hoku kakano te mamata ki he o tua. Ko hoku kofuua. Ko kakaanga. He whakaana ua kia te ia ko mamata ki ai. Ko wholwhala tonu ia IAT. Sāne uono, tali, kua eiki a hoko, māma mo hoko, tuponi. Kua eiki a hoko māma mo hoko tuponi, ko hai te o toi mana wahi ki ai. Kua eiki ai ko tau o eku moe, ko hai te utoi kurumoi me ai. Oko e ai ha mea e taha oko o kore nei e eiki. Ko e me a pē ia oko o whakaamui ki ai. Kua maunga nofo ai pe e he whare o eku. E aho kotoa o eku mo ui. Ku ahi ahi e momono o eki o mata hono e ripane. Ko e mo one te o mamata te whungani o eki. E whonua ui mo ui. Wai whalala ki ai puki ma umoruto tu a whalala ki he eiki. Oktau no waktari ki han whakatawa taringa I tau masino. Ko ki ngau tō kotoa o ngau tū, ke whai o ngau tataki I he lau mario o tua, koe whanau ki ngau tō ai o tua. Dai kai ke tuku atu ki he o tua hono lau marie, ke mūto e hoko ai, kua kau ko o kula, o mana wahi ki a te ia. Ko e te tuku atu hono lau marie, ka mō hoko ko e te whanau, ke mo ui ta mai ki ai. O tau ilo pau koe whanau ki tau tōrai o tua. E wikai ngata pē, ke whamuhoni ki ai au tau lau maari. Ka au toi whamuhoni ki ai a lau maari o tua. Io, ko ene whanau ki tau tō. Pe ko pau ai, ke omi mā tau tō na e leko toa pē, kone te teu mahoni kakai. Nā moe langi tonu o Kristo. Ko pau ke tau kawai. E ko tau kau mo Kristo, ke kāta ki ha ngahi mamahi. O kōwha papawa te te kumoto, ko ngahi mamahi o tau rotoa mo uai, ko me asi I te ia, ke fulangi o te matau e o tua. Pe whahamu ai pe ko, ai mea kotoa pe he lara, ke te moa o ke aho, ke tok whakahai e o tua, ai kakai ko ene whanau. Ko he tuku ai pe ai mea kotoa. Ai whakatuku. Pea ko ene pe e koe whina ngālo ia o rotua. Ka api ai whakatua me rio. E ko rete angi he rotua,
ai mea kotoa ku whakatoku, me he pōpula ki he aupa, ke kau ki he tau ataina whakalani, ai whanau ai otua. He o tau ilo ko mea kotoa he lalo raa, ko whetō e a mo whelā maati ai pe, o hangi haranga, o au mai ki ahon. O whetō e a ki no tau loto fo, he o tau ki tatari, ke whakahoko mo tau ohi. Aia ko vete angi kakata mo tau sino, me he aua. He ko whakaha mai he lau maari e, ko tau os hoko ki tau tōru, ko whanau ai o tua. Ko whorkola tonu i ai.
Ko lea tau mai mea se Jesu. Te wae mea ko iai e tau mui hai sia. Whakalau maari, whakatamai, whakaisina. Te wae mea ko awa au ke e tau mui. Ko manatu he ku fua ratu ko ia o ngau e Tasmania he wafe maa walu. I was worked together with a brother. He was a brother and he became a priest, and he forgot he's a priest and he still live his life as a brotherhood. And he forgot that the priest has to say a mass. A priest had to be saying his prayer. And sometimes when we having our prayer, he's not there. He's having a fun, and what is coming from his mouth is that go and have a fun. To the fool. But sometimes we take that one too much. And we are going to be another extreme. When we too much too fun, and then we end up our life. But that's why the message of Jesus said, for those who are weary, those who are overburdened, come to me. My yoke is light. My burden is not heavy. Learn from me. I'm a gentle and humble of heart. And I teach you what is supposed to be. From the first reading that we hear from Job, Job is one of the old book in the Old Testament. And what is happening here that Job proclaiming and said, despite of all the terrible things, the problem come through his health, through his wealth, even despite of losing all his families, his daughters and sons, even the wife, even all his farmer and the sheep. To make him to be saved, swearing to God, I don't want to continue my faith. Pero kung ato iya honi ko may rewa, pe nakagi katawa ke tapi mak. Ai me kon ko tala tu, ai fai na ta ye mo. He ko tamata ana ia o raki vai ko si ope si ope. Ko fa mo I pa wei ki o to de fala rakias ki o tua. Tangata ne ma kolo ma o me hano taimi. Lahi whanga sip, lahi whanga kos, lahi whanga polo. Ma o me a kotoa pia ko e pala. To iai mo ne kau ngā ui. Mo ne whanga o whāwhine, mo ne whānau, mo fuwhare ne reina iai. Aua. Wa o wala atua e mahi, maki ke kasi ope. Paka konga tongi a o ni e siope vai tahi wa vesi ua ki wa tolu ke wa fitu. O whenga mai e siope ke ne pēte wanga tohi. Na ilo e to tangata ka hoko mai. Nea o poko e hae mai o whaingata ai hoko ke te au. In a time despite of the darkness moment, I still have a hope. Even this life, in the resurrection, that I meet a divine person to whom that one, we call it Jesus Christ in the New Testament. O mai si ope he, kai ke ne kapi ki he o tuanu ni he ne loto mamahi, e fu mamahi whawhaua, pia pihia ngai mahaki ke, au nai huna to'onga. Ka ke si o me he o tua ke mata. Ko mata o whangaki mui is optimistic.
positive view about things and even God. Yang monia lau sami, wano tau yai, ko iki au mama mo takoi. The Lord is my life and my Savior and my help. Despite everything that I live in darkness, that I know that I'm a millionaire in my time, wealth and healthy, rich of rich, but now it's all gone. I pay my suffering, but I won't swear to God, because I believe and I hope that God was your pain. He te whakawheu ia mo complain ke o tua, ke ko ia pena ne whuaki, ke ko ia pena ne tata. Nā ko hako hara ata ke mamani ko e ni, pia te toi whoki hara ata. Ama te mi niu kau kau, ai whaere se sue a ngai mai no, u whanga whaita. Pake whumahu i mai a pate tau whiwhi e kasio. Pena whaere i koha palasi, pena whaere i koe hate mi pare, koha whare lotu, pe koha whare umerei. Koe mea mahu inga kasio pe, koe mea ofa koe nai whoaki o doa pia tine toi tau pe. Koe sāme a haoni, koe sāme whaga li mui e tangata koe ni tau. Whawhewhia, koe rea te tau mai ka te tau tōru, ko osi ko lama. Koe rea whakataha ko paula, osi whapupue, ko kuhanga tu te taloni. Koe komatohi hono ua, o mai, the time we suffer in Christ in this world, it doesn't matter, we are shared with Him. Tēnei pehea tangata koe. Hake tau whanongo ka mo pai koe whipa tau sio, koe tangata nai mo ui tau atai. No man kau man. Ki te kau koe ane a, koe te kau atai hata. Nāke koe ki pātere tu whanongo atu. Koe ki ngau e ni hamoa, koe ki ha pātere hamoa. Koe rea mai tama maaluma, pēa ki pātere, pātere koe pātere. No one down there. Na pēa tau atai nai tau taha. Ka koe mea koe tau taha nai e koe whataanoa koe ki a tīna, pēa mō, pēa ta. Tau taha nai off. Tangata nai whoa. It doesn't matter. O ofa mau koe e ni whangila mutu. Whanau koe e no toko uama, whanau no whatu whawhine. Uha pe mea no atu ki ai nai mo e opo whai e o ni tau na kea. Tau maa o matai koroa u alo e tangata ko tūne o mai ka te tau toke tau wako ai. Pea ko toi mea tau toke tau wako me ai. Hapa tau ko o siwe le whata tau oi ki whamatala. Nai steni e tō maa ki whai tati pe i hono mama. Ko tangata nai e ki pena i usai e mea koe. O tāia koe ki fwoi toti koe pangano pia kansa o ki whakapau. Fwoi tau pe taha koe tau ni, toi atu ko skeni, o mo where kansa ala. It was too late. Mahalo pe ko kei, mea ke ifi pe tangataha o kene. O toi freki mena te au e kai koe na koe se ngari oi, na wato nofui api e tuko e nendi, Tima toka. Ifi lai mune fini motua nai. O si motua ko eno o fini nai mando parai. Tu mari e api. Ako ne tai. Foke piki wawao karewi. Koe kanisa. Totua ifi. Malo alo me ana ne pe. Ne tai o sisi e tanga ifi ne me. Na kukuina tanga noa. O tau hoko ko yako ka ke tau tolu.
Koe whai pia, koe kawa mānui, koe trucks. Koe tui ai poto tua, tau puke tau tu mamaki. Neke, ngahe tau sinau tau ke whakainu mea weke tau moine rei. Tau whanonga what the doctor is telling us, mo never fuel a mare mani a protein poto whakapoto poto. But protein, that's the one of the virtue in the gift of the Holy Spirit to just everything wisely. A totua tau kai hoi mea ngā tō, tau puke e kan he sukala mo. Lahe tau inu sukala mo i leo whae ia e ku tangata e ki. Masi ka whai hato pai. Mas malo loa ku. Ake hitangai suka ku iki loka. Ni kai hato pai tai whakasuka pia i pia ki se ku nei tau. I kai ka whai wai suka mea kei mua mau kei kai wai honi whakatango tō pai. Ka koe e ku tawa noa o ku tau atu e mea tawa aho tangata ko hono aho da ro malolo ai. O mai e whikaua ni tau tō ke tau ngau whakatotota ke tau hango e ko mama ta paka. Tau ilo e pete tau futa e tō pana hoka tau whoro malo ni whai toka a kui e mama ta paka. Ka ko tuane let it go. Ka ko mea o mai ka te tau tō a whenga mama ko ne nofo ke tangata koe. Ko e ki a hokum toko ni, ko e ki hau mama. Nā ne hiwa ke sāme koe. Sāme wana. Nā koe whorofora ki tau kore a honi. Koe whorofora ne ne hanga teikia. Nea mo ne a oi o ne, si whakasi o si wehe mu whele loa ki koe me tangatani. Pia wako e mea mahi ai. Kamata ke ne tafoki, whakatongtong mo teu e ne maui. Koe ne leo tuka tua whaato ke tua nima, e ku tākai lolo e tangata. Mo e kuro tu maana. E koe tau tui e tau tākai lolo, o koe ei pano whamau more e peko tākai. E ko mō me mit nau hawai koe, koe nau leo e whawaite. Pe toki hiki i tangata i e tōsite maua. E whiku tolu noa a wikeni. Nau sio wiki e o hao koe mataimi. Ka koe mea nau toa ihi ai a te ia. I e whakarami lawe. Ko ne o komba ne whaingata ia anu o ane ke eki. Pena e hāpe ia, whai kuiku o ia e ne moui. Na ne puaki mai whuirea sesu. Whamalo ka tina me tauhina whai. Ko aoma ki a konaki ne whai he, e whae e. Aki i loto koe ka sesu. Tau waki o i aho whakamui. E tangotu pia tina na whaki. Jesu Maria mo sose. O whakini atu a hapo loto. Mau rao mare mo e kumahui. Jesu Maria mo Joseph, ke mo toko ni iau i he kauaki whakamui. Jesu Maria mo Joseph, au mate whi Marie, so mo au tapu. Amen. Ko ki rotu e nene, whaike he kai me whalau. I kai bea ta o mohu, i kai bea mata. Furea mena, waki mai e furea Jesus. Pea ko mai ka te kautore pe mai Jesu. Maria mo Joseph. Ke o mate pe, ke o maafu ni ma, ke aho, wawhamui. Koe kone te tuku pā mai mo ne rea, whaasi mea ka te kautore, ko osko la. Neo mai a whaingata, whai whanonga ai mo ia, ana e tui whakataha mo si o. E iai e mea o toi tu. E karikari mea te ia. Ai mea koe ne tūpāne mo i nei mate whi maare mo nonga tō tākoe. I
kai ia whaingata ia tāke tae mani e na whaingata ia. Hoi koe a. Koe pāua ki lotu koe ni pene osu. Teu lahi a lavi, whalawe ki no a. E ui mai e ki, e koe ui a kumānio ni whai kia koe moa. O ui ai peho tau taim totoni, taim dia ia. Whatawane mo iu mānio ni a e ki. E te hama tāke tina me tataki. Kore whamoni kore ke ngai tono noa lawe na ne whai. Kane taria mua ia. I ono kuriama. O kaure whataha mo kai haa kau eiki. Kale hoko sia ai ko kuriama. Mana tui mua. Kari na whai e sensu. Te tai ala taisi mo koe. E ao. Te wa whatamai ni alo. Laumari e māna ni. Amen. Kore ke kau lau kore ke nau ni ai ki oku. Ke ai. Kau whatai hono o whakisi whakalawe kia mai kaina te kia kai o maa e whamili o e moui o kukei heni ke ngāwe aki a lana hak mo whai a whamoni ke o tua moui. Yeah,
nau tolu o whaingata ia ho nau roto mo sino. Na wangi ko e tau whia tokoni mo e tau wanga whakaunga. Pea mo e tau tokoni e mo oni ai ke te nau tolu ai ofa ai o kua. O mapore ni e tui. Eke, kariwai mua e mau koreni. Pea ko ene toi tuu o ne whakatū hake ai ki mau tolo kia mo uifo o nonga e mau ngahi kaukapa whanongoa mua ia o ku whai hake ki a Fiona. Pea ki hake ake ki mau tolo o tu onga he lau maari e me ngahi ata veivei ua o e mo ui ke mo oni o mama ho o amanaki o mau kore eni ia Kristo ka hapu mau e ki. Amen.
Kāngi heo koe ka mea idu whalau maari e mana tōru. Ke mō kore kāinga kui ka hei fuai whingalo e ke o toa ka mai mai mawhi ke whi lau lau ni ka mō tolu whuki ia whi lau lau. Ia tawa ke fuai whingalo e ki whi lau lau mo ia e ke whi ia tō ia no waka e aku ka te kato sa spana ni kato. E o toa o e lesi te kau mango e mau whi lau lau e whakawiki ai mo i huko e ni o nerino e omi ai mo ha toko ua koe ni ko whakalawe lawe ki e kano kato e mo ui whakatoe tu o mau kore ni a Kristo kako mau e iki. Tangia whire mau tolu a e iki. Ia ka mai mo i ka e ngata o mau whaire mau ai te pia me whetu ko tāpe ke whai a whamalo ki e a whiona o iwi nā ke whanau ia ki mau tolto o lowe si o kune ka kakia ia e mau mo i o whekau gone Koki vete ai ki mau tolu me angala. Ka mau toe tu hawe foki ki e kere kere, foki ki e kere kere, nai whakatuku ai mau ai pe, pia tu onga e pe ki a whakahau whiau alo. Oku ki lala hake ai, kalanga hake ai ke te mau, ai a ki mau tolu, Ao wholofola ki e langi toi tu, pia ko ia e mau whiawhia, o mau hiwa e langi, whara kau hiwa e ka wānelo e langi, o mau pe, mau pe. Okuma oni oni, okuma oni oni.
O mea tu koni whalau maari e whoki I māmau tolu. E mnaki ni kukuangi e te kia, ane tō ai e pāni. Ne whakawhitai pa ne wangi rewa, paki paki o tu whaki ni ka wako ngā mone pehe. Mō tau eni pa mō kai kātou me iai, kou si no eni, e tu wangi o ilo ki mō tolu.
o taingata pēa taingata.
mahara mama ni. Ruia ki nau tō whawhi katoa mai alo kua. E mai te ruia kula mai. Anke oko o sinono tātā ki ta taki ta tōre mui kai na tā. Peke kau kari e ki. Me ko foi lai ni pe taha ku hao pe loto ka pe fong pe loto. Ngau mai e foi lai ni taha. Nga ke hao pe ka fong pe loto. O ke ngau kau kari e ki te kau kari a o si nomu o tata. Wai ka kona ko ku sias ke hepe, ku ke hepe, ku te i ke kari e ki. Ke te o mo te ko ke kau ke kari e ki. Hao pe o ai bero ni ma ko de wanga ka po ki ma Oh
Lotu, e ke ka wange ke whaitakonia moa e he whilau au si o mātua kahani ko whakalawe e a koihi ke te kare a sakalamena ho alo o wha. Ka wange ke nau ke ne kau ho kau maano ni ai aku nau taha mo Kristo o iki o kainaka e kainaka. Amen. Kaina, ki mua o tau taka au i ono whunonga ana. Ki tau karika whai mua, ane ta tau, o tau toko ua kui au ko whalawe lawe. I whatau ange ko e tau whakamāwai, e hāia e tau ofa te te ia, e kene whakamāma, ai ho tau mamahi, o whakamāma e mamahi o tau muai. Whakakaukaua te tau tua melie e iaia aho e tā te tau to e whakai whiroaki whiwhi ai i hanga he ofa a Kristo o i kunai a mea koto te io e mo mate te ni whakaauha mo ia. Ko mūtari o omi kaumāni o ni ai o tua o toko ni ia o omi ka wāngero ai e ki o whakawhitauraki ia. Māre, awea te heo tua o whumani mārunga. Ka wange mo Kristo ae ko ne ui koe. Ne awe ke te kie ke te ia ke whakawange ke taki koe he kawangero ke whata o e palahame. Mo kari hoa māre awea te okoa o e whamani marunga. E eiki, kawana te te ea e whemare, tukuanga te ea e whemare e tainata, ea ke ne urungia a ho o mā o tainata. Mo kari o
maumari e awe e ke o toa fumani mauna ke kau lotu. Alaga mai o mau fuaki atu e so mau toko tahani i o tōku pui ni ma. O mau loto tō nunga whakatā mo ki ngau tōlu ngau pekea i e Kristo. Tēne toi tūhake e ā whakamui o whakatā ai be mo Kristo o tai ngata. O mau whakawhikai ki hoa whio, ko ia, ko e kāpuaki, ko ke omi, ki sio mau toko tahani, lolotonga ene mo ui laloni. Whakaha aki ai ngahi ho kauhi whakahi kaimi ki kāni ti. E teki mau tōru kai o maafo ki e mau kāinga, kau ngā mea me kau ngā niuni ia se Jesu Christo. Eiki e, whawhonga ifo ki he mau koreni, tari whia mua si o mau toko tahani i Palatais, pia ke toko nei ki mau tolu, ke mau lava, whakawhi nonga aki, ai loto ma, o e mau tui, kai o maa, o mau, o mau toi whakata, mo si o mau toko tahani o kainata, o mau koreni e Kristo, ka ako mau eiki. Amen. Tau hiwa mai e. O whange ai o tua. Amen.
O tupe hao e tini o ana. Oi, thank you. Thank you for coming. Mahalo mo kasi.不要等。Oh, here, put it in my car. Can we come? Can we make a couple of these? Are we going now? Come on back. That's my我想用花布放给回去，我这边干去。Because I came with her. Ang toki live me mala o fat kamudol. Qua bố mẹ gì? Cháu, bố siêu mấy cái gì?